Hello guys, welcome to this channel MGM Tech Tips. So a yau zan yi magana dangane da how to link your Sidra wallet into bitget wallet. So kamar yadda muke yi a wato web3, kamar yadda suka bada dama cewa dole ne kai linkin din Sidra ɗinka a web3 wallet, so like abin da ya shafi MetaMask, Shuffle da dai sauransu irin su Trust wallet. So a wannan ranar na yi kawo bidiyoyi da dama akan abin da ya shafi haɗin Sidra da MetaMask da kuma Shuffle. Still har yanzu wasu suna complaining akan sun kasa connecting. So don haka ka zo ka sauke bitget wallet. So in baka da ita a Play Store sai ka zo nan wajen searching sai ku rubuta. So bambancin bitget wallet da sauran su ana zuwa explore, ita kuma zaka zo wajen searching ka rubuta sidrachain.com. So in ka rubuta Sidra Chain kada a bada gap, ku lura sidrachain.com. kun gane, so sai ka danna search. So after ka danna search zai kawo maka wannan gurin, wato zai baka abin da ake kira visit link. So this is visit link, click on it, sai ku danna kan visit link, sai ku zo ku danna kan confirm. Ga wani guri nan an rubuta confirm. So idan kuka zo kan confirm din nan, so directly zai muku search, wato zai nemo muku wato ita wannan bitget wato wallet da za ta yi directing ɗinku into your Sidra. So don haka za mu dan jira ta yi search kamar haka, so mu dan ba shi time. So kamar yadda kuke gani idan yayi sacin zai kawo muku guri kamar haka. So like yadda kuke gani a nan gurin zai baka dama ka yi connecting kuma ya verify ɗinka na KYC form. So abinda za ku yi kawai a nan shine ka zo ka danna continue with KYC form. So wannan shine hanyar da ake bi a linkin ɗin wallet da wato abin da ya shafi bitget exchange. So wannan yana da matukar muhimmanci, it is very important, kuma shi ma simple and easy ne, bai da wani wahala. Don haka ku je ku yi connecting da wato bitget exchange wallet. So especially ma waɗanda wato suka kasa samun damar yin linkin da ita waccan wato Shuffle da kuma wato MetaMask. Thank you for watching this video. So ku subscribe din YouTube channel ɗinmu mai suna Mr. Minister Tech, ku yi follow, ku yi like, ku aje comment.